result rikha. Chini ADC haphangni bo deputy CM, chwng sai Sariya, chini gorom gwnang sal sokpaikha, hambai norokno teibo kok kaham kaham khe. Sa IPFT ni candidate wngwi rohorjakha. Thik tongo. To chini takhuk tai bukhuk song bwskango boba hai tai chwng sabono naiwi chwng kwplai khainani chwng uansukna. Chini sanmung rwgwi o Bharat borshoni kunu dol ni khino. Lotho, ayuk lotho, ayuk lotho, buma bodol, ayuk lotho, ayuk lotho, ayuk lotho. Chaklamari ni block committee ni TWF ni president, chini borom gwnang Jurjima Debbarma no bo bono bini achukthai achukna bagwi koijago tai. Boma kawa bondinoi. Boma. Konde sok phaikha. Au, phai kaham no, nwng phai kaham tano, nwng o rajniti go nwng kok sakho, kok samung ereng sai mangla, nwng musa wngwi bumani maya, nwng ri maya kho, chini. Bubagra ke jai! Bubagra ke jai! Tini toksa, e rajniti ni. Bubagra ayuk lotho, ayuk lotho, ayuk lotho. Bubagra ayuk lotho, ayuk lotho, ayuk lotho. Tipra Motha ayuk lotho, ayuk lotho, ayuk lotho. Tipra Motha. Anand Marko kubang kubang vote de. Vote de, vote de. Bwskang chongmari o chini. Bubagra long live. Long live, long live. Sir Animesh Debbarma long live. Long live, long live. Taklai chwng bo mari o vote dinai. Ano somari o vote dinai. Taklai bo mari vote dinai. Ano somari o vote dinai. Khai nai. Taklai chwng ano somari vote bai chini Animesh sir no chwng kwplai khlai nai. Khlai nai, khlai nai. Chwng tabuk Asarambari Bidhan Sabha Kendroni 16 nombor Booth Committee Office o bwchalaijak. Tabukno chini Booth Office phiyokmung panda paio. Bachaibari bazaro bo chini chongmarini kok pirmung panda paikha. Tini o nok phiyoktani chini borom gwnang MDC Monto Babu tongo. Chini TWF ni Central Leader Madam Bina Mala soho oro kwbangma chini bwrwi bodolni warriors rok bo tongo. Tongo oro sub zonal ni chini borom gwnang chairman Mwchang Tapos Debbarma. Belai khatung khajaklai tabuk 8:45 se baji kho hai se. Tini 7ta ni simi no program chengjak kha. Ebong chini biswas tongo o elakani borok rok 90% borok Tipra Mothano taklai vote.